Dagiti proverbio sangapulo ket lima. No napakumbabat sungbat, sebseban na tipungtot. Ngem no nagubsang, ad-adda arubruban na. No agsao ti masirib, itanok na ti sorsoro. Ngem ubbaw ti sasawen ti maag. Makita ti apo ti mapaspasamak iti amin a lugar. Sipsiputan na tayo. Dakes man, wenno na imbag ti aranamidan tayo. Biag tiyeg tinasayaat asao. Ngem tinagubsang abalikas, buriburen na ti panunod. Kinamaag ti saan a panangikan kano ti panursuro ni amam kengka. Ipakitam a masirib kano ipangag mo ti panangisuro na. Agtali na ti sanikwa dagiti nalinteg. Ngem mapukaw ti sanikwa dagiti managdakdakes no dumteng ti didigra. Dagiti masirib asaan ket di dagiti maag ti mangisaknap iti sursuro. Maayayo ti apo no agkararag dagiti naimbag. Ngem kagura na dagiti daton nga idatag kenkwana dagiti managdakdakes. Kagura ti apo dagiti aramid ti dakes a tao. Ngem ayaten nati mesa a tao nga agaramid iti naimbag. No nasayaat ti aramid mo, nakaron to ti panakatusam. Matay kanod di mo kayat ti paisuro. Uray ti lubong dagiti na tayo saan na mailemeng ti apo na anya ti adda sadyay. Kasano nga ron ti elemeng mo, ti tao dagiti pampanunuten ti Dios. Ti tao at ti labagina ti talken na saan na akayat ti paisuro, pulos at agkid daw iti pamagbaga dagiti masirib. Naisem ti tao no naragsak, ngem nalidem ti rupa na no naliday. Kaya tinasaririt ti tao ti agsursuro, ngem mapneken tinengneng iti kinaignorante na. Pasig apan nakibakal ti biag tinapanglaw, ngem inaldaw akas la fiesta di naragsak at tao. Nasaysaya at tinapanglaw nga napanuputeng na ti apo, ngem tinabaknang nga adda parikot ti biag na. Nasaysaya at agsida tinateng akasangom dagiti tattao nga yayatem. Ngem ti agsida ti kaimasa na karne nga adda gura iti unig mo. Ti pungtot pataoden na ti riribok ngem ti anos yeg na ti kapya. No nasadot ka, rigat la ti adda ti amin a papanam. Ngem awan ti parikot adumtengkeng ka no saan ka nga ulbod. Paragsaken ti masirib nga anak ti amana. Ti laeng maag ti mangumsi iti inana. Naragsak dagiti nengneng iti minamaag nga aramid da. Ngem ti masirib nalinteg ti dalan na. Awatem ti amin a pamagbaga ang mabalin mo at awaten ket agbalay kanto. Naawan ti balakad awan banag ti panggep mo. Anyan aragsak tayo no masarakan tayo ti tumutop asao iti tumutop nga okasyon. Magna ti masirib a tao iti dalan nga agturong iti biag, saan nga iti danang agturong iti patay. Rebaen ti apo dagiti balay dagiti napalangguad, ngem sa lakniban na ti sanikwa ti babae abalo. Kagura ti apo dagiti dagas sa pampanunot, ngem kaayo na dagiti nasayaat asao. Agganan siya ka iti sinasaor, ket tiyeg mo tiriribok iti pamilya. Di ka umawat iti pasuksok, ket napaot to iti biyag mo. Agpanunot no umuna tinalinteg a tao, sakbay a sumumbat. Dago sa sumumbat ti managdakdakes, ngem tumaot iti riribok. No agkararag dagiti nalinteg at tao dumngeg ni Yahweh, ngem dinaikan kano dagiti managdakdakes. Paragsagan na ka tinaisem arupa, ket tinaimbag adamag, pasayaaten natin na. No denggem ti pamabalaw ti panangisuro ken ka, maibilang ka masirib.
No di mo ipangag ti panursuro dangram medlat ti bagim. No denggem ti pamagbaga sumirsirib ka.